Икана Василий Михайлович Регеш Горохов дене шинчен кутырышна, манеш: «Коля, айда сниматлена марий кином». Но тудо мыланем предложитлен ыле киножым, тиде «Лум ӱмбал пеледышым», моткоч сай, манеш, уло тыгай повесть. Айда, манеш, сниматлена. Ну, айда сниматлаш, сниматлена. Но тӱҥалаш кӱлеш ала-мо гычын. Организаций лийшашлык. Тыгакак вот 9 ноябрьыште почылто марий киностудий, и тыгакак паша ышташ тӱҥална. Но викак кугу фильмым ямдылаш нелырак, вет тидлан опыт кӱлеш, ты пашан кузе ышталтмыжым сайын палыман. Садланак студийым чумырымеке, эн ончыч марий театрлаште шындыме спектакль-влакым сниматленыт да нуным DVD-дискыште луктыныт. Тӱҥалме пашан икымше саскаже — «Изуремыште кугу сӱан», «Висвис пушан орлыкем», «Кугезе муро» телеспектакль-влак. Ошкыл кайын кид кучалын, вот пайдаже, вот можо. Ошкыл кайын кид кучалын, вот пайдаже, вот можо. Но нуно утыждене шуко вийым да усталыкым огыт йод. Кугу киносымыктыш нерген ойлаш гын, художественный фильм, мутат уке, оҥайрак. Тыгайжылан эртыше телым пижыныт. Тидлан Геннадий Гордеевын «Ял ӱмбалне мужыр йӱксӧ» пьесыжым ойыреныт. Тудын негызеш кинолан келшыше сценарийым возеныт. У пашалан Николай Мамаевын командыже кыртменак пижын. Кум гана кастингым эртареныт, кажне рольлан келшыше еҥым кычалыныт. Кужынер районышто съёмкылан йӧршӧ верым ойыреныт, а вара артист-влак дене репетицийым эртареныт. Фильмын продюсерже Николай Мамаев окса йодышымат шке ӱмбакше налын. Тӱрыс проект 1,5 миллионат теҥгеш шуын. Аня, лиеш изиш пырля? Молан писын мӧҥгӧ кайыман? Ме эше вашлийына. Вашлийына, лач пошкудо да йолташ семын. Шижат да кӱчыкын. Ме Ме эше вашлийына. Ме эше вашлийына? Ага. Вашлийына? Да, понял. Кучо, кучо. Режиссёр семын Олег Киркабаев тыршен, оператор сомылым Озаҥ ола гыч Евгений Лебедев шуктен. Фильмыште марий калыкын пагалыме артистше да тыгак самырык тукымым ужаш йӧн лиеш. «Ял ӱмбалне мужыр йӱксӧ» фильмым кызытеш Марий Элыште ужын огытыл. Августышто тудым Сыктывкар олаште эртыше финн-угыр калык-влакын визуальный сымыктыш фестивальышкыже намиеныт. Жюрин еҥже-влак пашам кӱкшын акленыт. Тушто тыгай тоже лийын, конкурсный программа лийын и внеконкурсный программа. Вот ме лачак тушко пуртымо улына ыле, внеконкурсныйшко. Мыланна тиде моткочак сай ыле тергымаш, шкенам тергымаш. И куанен каласаш кӱлеш, с фильмна мемнан пешак порын вашлийыч. Мутат уке, и каҥашат лийын, сай каҥашат лийын. Шке шонымашыжым каждыйже ала-кузе да мемнан деке шуктен. И шуко тыгай каҥашым пуэныт, и монтаж шотышто тудым садланак ме тышке толмеке, пӧртылмеке, вот мемнан операторна Казань гычын монтажым тудак ыштен. И садлан вигак кайышна тудын деке, и фильмын тӱҥалтышыжым, и икмыняр эше сцена-влакым ме вес семын монтироватлашна, кугурак динамикым пуаш тыршышна тиде сцена-влаклан. Тӱҥ шотышто, конечно, мыланем ончаш ыле оҥай, кузе зритель тидым онча. Пешак кугу интерес дене ончышт, и варажым толын каласышт, вот фильм нерген тыгай шомак-влакым, вот тиде пешак яндар фильм, тыгай, вот пешак марий шӱлыш дене, марий шӱлышан фильм, кылдалтше марий койыш дене, марий характер дене пешак чак шогышо фильм манын каласышт. Но идалык мучко шуко кином от сниматле. Иктым ямдылен шуктат гынат, моткоч сай. Сандене марий киностудийын еҥже-влак пашаштым кумдаҥдаш шонен пыштеныт да вес проектым илышыш шыҥдареныт. Июнь тылзыште икымше гана Йошкар-Оласе Чарла Кремль кумдыкышто «Чон ӱжеш марий паркыш» каныме касым эртареныт. Толшо еҥ-влакым татысе илышлан келыштарыме фольклор сынан муро, куштышо ансамбль-влак куандареныт. Тӱҥалме паша ончыктен, тыгай мероприятийым калык шукертак вучен. Но ончычсо марий парк деч ойыртемалтше манын, тудлан у сыным пуртеныт. Тыге кокымшо гана каныме касыш Марий Элыште илыше уста гармонист-влакым ӱжыныт да нунын коклаште эн талыжым ойыреныт. Кумшо ганалан тыште Эстоний гыч коллектив лийын. Эстон-влак ондак шке репертуарышт гыч куштымаш-влакым ончыктеныт, вара мастарлык классым эртареныт. Тушко марий касыш погынышо-влакат ушненыт да эстон калыкын куштымашыжым тунемыныт. Seda tunneb. Тышке толмеке, мемнан кокласе родо-кылым чотрак шижынна. Ме изи чотан калык-влак улына. Сандене ваш-ваш келшен илаш огына тӱҥал гын, йомын кертына. Тыгай чот порын да шокшын вашлиймылан моткоч кугу тау. Чынжымак, ондаксе Марий парк ынде историйыш кодын. Кызыт ме вес саманыште илена. Туге гынат, марий еҥын пырля погынен, муро куштымаш почеш жапым веселан эртарыме кумылжо вашталтын огыл. Ужына, уэмдыме Марий паркын верже веле огыл у тӱсым налын, мероприятийжат у кӱкшытыш нӧлталалтын. Кызыт тудо тӱвыра да просветитель сомылым шукта. Каласыме шуэш, Марий киностудийын шуко волгыдо шонымашыже, оҥай проектше-влак улыт. Ончылно эше моткоч шуко паша вуча. Волгыдо шонымашан чолга марий еҥ-влакын почела-почела моткоч кӱлешан пашалан пижмышт чонышто чынжымак кугешнымаш кумылым гына луктеш. А лишыл жапыште нуно Марий киностудийын шочмо кечыжлан пӧлеклалтше кугу концертым эртараш шонат. Тиде 9 ноябрьыште Шкетан лӱмеш драма театрыште лиеш. Концерт программым эстрада мурызо-влак деч посна тыгак кӱсле, гармонь, гитара почеш шоктымо номер-влак сӧрастарат. Толшо-влаклан телеспектакль-влак, ял ӱмбалне мужыр йӱксӧ фильм гыч ужаш-влакым ончыктат. Касыште эше ятыр пӧлек вуча. Тений Марий киноушемлан ик ий веле темеш. Тугеже тек тудын ӱмыржӧ кужу, а пашаже лектышан лиеш. Тиде муро ужат колышташ йыгыжге. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.